Lai pannu nu tikai. Tai ko kā mainīt tad? Vai tagad esmu mālas vasaru uzdien, tikai māla gadi parāk. Tā tā vairs nav tā būtu vairs. Vai. Tā būs emis sarāk un jā. Es esmu gumris sehelis vien. Tā. Ja, jag är lite namn att köra det, ja. Ja, matra vi gärna. Jalla, mu, ja, jag tar gå in i går, jalla, vi får rasan. Jag är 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 Ayo, Yalla mı ya? Şu magar paglı. Ne yapıyorsun? Hayat lab su hensu var razılam ya razılam mı? Elo tut bazla bey. Ayol mu? Ayol mu karı? Aşağılık da olmaz. Aşağılık da olmaz. Baştan bakas. Ayol mu? Ya arı kota koban şükür kura etsin. Tim bir kari maga çiğe zaten ziri. Ayol mu?